Búilte chuig an trórgáid seo cheardlann chnuasaigh SSM 2025 is é Mheasúnú agus an Turas Foghlama an tedal atá wing den cheardlann. San ní seán seo, tuimich an léargas a thuairt dit na hachfaní a bhéastú úsáid chun Pórtaghlacha i gcnús ceardlann FGL na tíreolaíochta 2025. Tá an leathanach gréasán seo briste ina ranáin chun carú leat na tacaí a nasclanúnt go héasca. Is féidir sleamhnáin chúbhach fointe de Mheasúnú a héan? A dó, agus a trí a eáil nua íslódóil chias an seo. Tá mé chun tú a thrórú inis trí na tacaí agus na hachfaní a mai ar tagartí anmh dóibh agus tú ag obair trí na seisiún. Os go lítar an documéid trúrach trí chlicóil ar an gnapa, clicóil chun brathnú nua íslódóil. Tugann sé fuorléargas don cheardlann ar fad chomh maith le léarscáilú de na hachfaní a bhaidh in úsáid in seisiún na héan, a dó agus a trí. Is féidir teachtar ábhar na ceardlanna trí chlicóil ar an gnapa, clicóil chun brathnú faoi íomhá thiamh Google Mheasúnú agus an Turas Foghlama. Os go leofar siomh Google ar an leathanach baile, áit a bheiceadh tú ó tedal agus ó deachtracht fáilte. Sa chuine ar bord na láimhe deise feicigh tú roghlór gníomhaíochtaí. Chun an roghlór gníomhaíochtaí oscailt chuir de chórsúir thar an bhocail gníomhaíochtaí agus ba roghlór anuas le feiceáil ag nocht de tedal leathanach a chabhróidh leat Pórtaghlacha is Mheasúnú a héan, a dó agus a trí. An sin, rannig an leathanach a heastaí anuad in náil leis an gníomhaíocht a bhfuil tú ag go bhfuiltaí. Faoi bhun na teachtracht fáilte tá cnapaí dearg in chlicáilte. Is féidir teachtar ó leabhar an achfaní, pápéir samplach tíreolaíochta na sreatha social le CSS, mír na Mheasúnatha CNCM, agus leabharán cheisteachán éifeachtach CNCM trí chlicóil na cnapaí cuí, a oscailófar an sin i gluaiseán nua. An sin is féidir leat éon chean de na míorna a lútear a íslódóil. Faoi na cnapaí in chlicóilte tá óir seo mar rang a fiúil. Ar thaobh na lámh clé is féidir lista den achfaní go léir atá leapa is tic sa seo mar rang a fiúil eagúil. Tá gach achfan sa seo mar rang a hípernascatha, clicóil ar éon íomhá mar hampla an craft document nó an sunraíocht tíreolaíochta, agus os go leofar i gluaisí nua is féidir leat a íslódóil. Tá sí tábhachtach de leabharán íslódáil mar document Microsoft Word ar féidir leat ibriú leis. Chanéis sin dhéanamh, clicóil ar an gnapa íslódóil, sa chuine ar thaobh na láimhe deise agus oscail an document Word. Nuair a bheadh sé íslódáilte, feicigh tú go bhfuil an tábla ábhar ar leathanach a héan idir gníomhaíocht. Clicóil ar aon chean de na tedal seo ag buint úsáid as de gnapa rialathe agus tuairfar díreach chuig an gcuid sin den leabhar an achfaní. Feicigh tú go bhfuil tábla ann de gach gníomhaíocht le samplaí chun tú a thrórú tríothú, agus an sin is féidir leat do hamplaí nó de smaointe féin a chur isteach na spásanna atá ann.